Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi buat teman-teman semua dimanapun Anda berada, dan buat sahabat Bank Medi dimanapun Anda berada, dan mitra NASA dimanapun Anda berada. Ya, alhamdulillahirobbilalamin. Ya teman-teman semua, pagi ini di puasa yang ke-5 itu saya bisa membuat konten lagi ya teman-teman. Ya, ini sudah lama tidak berjumpa ya teman-teman ya semua ya. Alhamdulillah hari ini saya bisa membuat konten. Ini masih untuk tips di bulan puasa ya teman-teman. Untuk tips kali ini saya ingin berbagi kepada teman-teman semua sahabat Bank Medi dimanapun Anda berada. Untuk kali ini saya ingin berbagi tips gimana caranya mengobati atau mengatasi batuk saat bulan puasa kayak itu. Mungkin teman-teman semua mungkin ya ini sudah beberapa hari puasa, mungkin sudah ada yang batuk-batuk atau gimana kayak itu. Insya Allah dengan tips saya, dengan wasilah produk-produk dari PT NASA, insya Allah nanti untuk masalah batuk semoga bisa teratasi ya teman-teman semua. Karena batuk ini untuk sekarang ini ya, kalau bisa teman-teman semua jangan batuk. Karena apa? Untuk batuk itu kan salah satu dari ciri orang yang terkena virus corona juga ya teman-teman. Jadi sebisa mungkin jangan sampai batuk. Karena apa? Ketika teman-teman batuk, sahabat-sahabat semua itu batuk, nanti ketika teman-teman mau sholat raweh atau berangkat takjil atau sholat jamaah itu kan mungkin karena batuk jadi sungkan ke masjid, nggak enak sama jamaah yang lain. Betul nggak? Betul sekali ya teman-teman. Nah, untuk sebelum tips saya mulai, kepada teman-teman atau sahabat Bank Medi semua dimanapun Anda berada yang belum subscribe video saya, silahkan subscribe dulu ya teman-teman semua. Semoga dengan men-subscribe ya teman-teman semua, saya lebih termotivasi lagi untuk membuat video-video yang insya Allah edukasi dan bermanfaat teman-teman semua. Saya hitung sampai 5 kali ya teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5 ya. Terima kasih buat teman-teman semua yang sudah subscribe video saya kali ini. Nah, untuk tips gimana mengatasi batuk di bulan puasa ya teman-teman semua. Mungkin teman-teman semua sudah melihat video saya. Kalau yang belum, yang ini atau yang ini ya. Nanti kalau nggak sini-sini ya teman, gimana caranya meningkatkan imun di bulan puasa. Nah, jika teman-teman semua sudah menonton video saya, sudah istilahnya mengaplikasikan atau mempraktekkan tips saya, insya Allah teman-teman semua tidak batuk, tidak sakit, insya Allah ya. Nah, sebenarnya untuk tips agar mengatasi batuk ini sebenarnya pengalaman saya pribadi ya teman-teman semua. Karena apa? Pasti ketika bulan puasa itu pasti kebanyakan batuk. Karena apa? Biasanya batuk. Karena apa? Karena siang hari itu kan puasa, banyak debu dan lain-lain. Nah, itu kan menjadi sedikit demi sedikit menjadi banyak di kotoran yang masuk di rongga pernafasan, jadi batuk. Nah, gitu. Untuk tips dari saya untuk mengatasi batuk ini, pertama ketika teman-teman itu berbuka, itu konsumsi aja ini teh gurah ya teman-teman semua. Ini tips dari saya ya. Ini untuk berbuka silahkan konsumsi teh gurah. Nah, untuk teh gurah itu satu saset itu bisa dibuat minuman kurang lebih 1 liter. Biasanya saya 1 liter buat teh gurah, yaitu bisa konsumsi aja sampai habis ya teman-teman semua. Nah,
Yang pertama teh gurah. Karena salah satu manfaat teh gurah ini kan untuk apa? Untuk mengeluarkan lendir-lendir di pencernaan di saluran pernafasan teman-teman semua. Jadi insya Allah dengan wasilah bantuan teh gurah ini, insya Allah nanti lendir-lendir di saluran pernafasan nanti bisa keluar semua teman-teman. Ini ya, ini pengalaman. Nah, yang kedua ini saya konsumsi ini teman-teman, klorofil. Nah, ini klorofil saya konsumsi itu 1 gelas yang besar itu 1 sendok dengan air yang hangat. Nah, mungkin nanti bisa dikonsumsi malam hari juga bisa. Malam hari mau tidur gitu. Nah, kenapa klorofil ini ya saya konsumsi? Sebenarnya ini cerita dulu ya teman. Kemarin pas saya waktu umroh itu kan batuk lumayan parah teman-teman. Nah sudah obat apa aja itu belum sembuh. Itu luar biasa sampai perutnya itu sakit kalau mau batuk. Nah saya itu karena kemarin belum bulan puasa, jadi saya kalau pagi itu minumnya nih teh gurah kalau pagi. Nah nanti saya konsumsi klorofil ini 2 kali sehari, pagi hari jam 9 sampai 10 atau sore kayak itu teman-teman semua. Nah ketika itu di selang-selang itu ketika kok masih gatal, nah itu baru saya konsumsi ini propolis nasa atau Sunpro propolis nasa. Ini biasanya langsung saya teteskan teman-teman, nyes, alhamdulillah langsung hilang terus kayak gitu. Ini alhamdulillah saya terapi ini itu cuma alhamdulillah 2 hari langsung batuknya sembuh. Maksudnya sembuh langsung istilahnya mendingan ya teman, langsung berangsur-angsur membaik. Nah, tinggal dikit sekali, tinggal batuknya sudah enggak arah, sudah mendingan. Nah kayak gitu alhamdulillah. Itu 3 hari, kurang lebih 3 hari 4 hari sudah sembuh total teman-teman kayak itu. Nah ini ya konsumsi aja ini. Kalau mau berbuka itu konsumsinya teh gurah panas ya, bisa 1 liter, bisa untuk 1 keluarga juga bisa teman-teman semua. Karena apa? Karena untuk membuang semua lendir-lendir yang ada di saluran pernafasan. Nanti kalau malamnya bisa konsumsi ini klorofil. Nah, klorofil malamnya, dan saya sarankan dicoba sebelum berangkat sholat tarawih itu. Jika teman-teman batuk ini pakai ini, tetes tis. Ini aja dipencet, ditetes cuma. Nah, itu nyes semuanya itu, insya Allah 10 menit hilang. Nah, insya Allah 10 menit hilang. Nanti jika pas waktu sholat tarawih isya itu insya Allah itu selama itu insya Allah tidak batuk. Nah, insya Allah ya teman-teman. Karena semua itu hanya wasilah dan istilahnya wasilah dan ini ikhtiar kita untuk mengatasi. Nah semuanya itu kan yang menyembuhkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu ya teman-teman. Nah ini tidak ya, kalau untuk pagi juga habis sahur, selesai sahur imsak itu, nah imsak nanti tis nah, itu juga ya teman-teman. Biar apa? Karena ketika kita makan sahur itu kalau berminyak dan lain-lain itu kan pasti ketika batuk itu gatel. Nah itu nanti bisa ini di tis kayak gitu 2-3 kali insya Allah. Nanti selama ikut sholat jamaah subuh insya Allah lancar sekali. Itu ya teman-teman tips dari saya untuk mengatasi batuk di bulan puasa atau bulan Ramadan. Saya ulangi sekali lagi, konsumsi ini saat waktu berbuka, konsumsi ini pada malam hari, dan konsumsi ini setelah sahur ya teman-teman, pas imsak itu, dan ketika mau sholat tarawih itu juga bisa. Mungkin itu saja tips dari saya,
nggak usah lama-lama ya teman-teman. Semoga bermanfaat. Nanti ketika teman-teman semua belum tahu atau belum jelas, nanti bisa WA saya di kolom. Nanti ada nomor saya di pojok sini biasanya. Itu ada nomor saya, bisa silahkan WA aja. Insya Allah nanti pasti saya jawab ya teman-teman semua, insya Allah. Nah mungkin ini ini ya teman-teman yang bisa saya share atau bagikan. Ketika konten saya ini bermanfaat, silahkan di subscribe dulu. Setelah itu silahkan dibagikan ke siapa aja. Nah, bisa calon prospek atau mitra yang membutuhkan atau konsumen teman-teman semua. Nah, buat teman-teman semua yang membutuhkan produk-produk NASA ini atau produk NASA lainnya, atau mau tips lainnya, insya Allah nanti selama saya bisa membuatkan tips, nanti saya buatkan. Nanti bisa ini kalau mau butuh produk-produk NASA bisa di pojok kanan bawah ini ya, biasa pojok kanan bawah ini ada nomor HP atau nomor WA saya, atau silahkan hubungi yang membagikan konten saya ini. Silahkan hubungi beliau untuk mendapatkan produk-produk NASA. Dari saya sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi, Kustokis, Kukron Demon, NASA, Zes. Apa untuk kita semua?